मॉर्निंग स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल सॉफ्टलाइन इंस्टीट्यूट। माय नेम इज़ करीना और आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ बात करने वाली हूँ कि आप किस तरह से एसक्यूएल में अपनी क्वेरीज को स्पीड अप कर सकते हो, किस तरह से आप अपनी स्पीड को इंक्रीज कर सकते हो। सो वेलकम टू दिस प्रेजेंटेशन ऑन एसक्यूएल इंडेक्सेस, अ क्रिटिकल टूल for optimizing database performance. In this session, we will explore what indexes are and how they work, the different types available and best practices for creating and managing them. Understanding and utilizing SQL indexes effectively can dramatically improve your database's query speed up and overall efficiency. I am Karina, excited to guide you through this deep dive. By the end of this presentation, you will have a solid knowledge understanding of SQL indexes and how to leverage them to boost your database performances. So first, we will learn about what is an SQL index. सबसे पहले हम देखेंगे कि एक SQL index क्या होता है. SQL index is a data structure that enhances the speed of data retrieval operations on a database table. It's designed to minimize the number of data pages that need to be accessed and when executing a query, thereby improving performance. ये बताता है इंडेक्स वाला काम करता है, जैसे जिस तरह से हमारे पास रजिस्टर होता है उसमें इंडेक्स होता है, वही काम ये करता है, इंडेक्स करता है. लेकिन एसक्यूएल में एनालॉगी क्या है? थिंक ऑफ इट एज एन इंडेक्स इन अ बुक. जैसे बुक में एक इंडेक्स है, जस्ट एज अ बुक इंडेक्स हेल्प्स यू क्विकली लोकेट स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन विदाउट रीडिंग द एंटायर बुक. एन एसक्यूएल index helps the database locate specific rows without scanning the entire table. Considerations: indexes require storage space and can slow down write operations, insert, update, delete. There is a trade-off between fast reads and slower writes. It is important to strategically choose which column to index for optimal performances. Now we'll learn about how index work. Index कैसे वर्क करता है? ये कॉपी करता है सॉर्टेड को. बी ट्री स्ट्रक्चर इसका होता है, फुल टेबल स्कैनिंग करता है. Index function by creating a sorted copy of one or more column from a table. This sorted structure allows the database to quickly locate rows that match the conditions specified in a query's where clause. The most common type of index structure is B-tree. This structure is highly efficient for searching, inserting and deleting data. It ensures that all leaf nodes are at the same depth and resulting in predictable performance. Without an index, the database must perform a full table scan. This means examining every row in the table and finding matching rows. This is much slower and then using an index especially for large tables. So there are types of indexes like clustered index, non-clustered index and composite index. Clustered index में हम पढ़ते हैं physical order of the data. Only one clustered index is allowed per table and it is often the primary key. It provides faster retrieval for range queries and full table scan based on the index retrieval. Non-clustered index means it is a separate structure that point out the data in the table. Multiple non-clustered indexes can be created on a table. They can be created on any column and are used to speed up queries that filter or sort on the indexes columns. Composite indexes. A composite index is an index on two or more columns. It can significantly improve performance for queries that filter on multiple columns. The order of columns in the composite index is crucial. Creating indexes, तो basic syntax है create index, index name on table name, column 1, column 2, basic syntax. यूनिक इंडेक्स क्या होता है? क्रिएट यूनिक इंडेक्स, इंडेक्स नेम ऑन टेबल ऑन कॉलम 1 एंड कॉलम 2. और क्लस्टर्ड इंडेक्स का एग्जांपल है क्रिएट क्लस्टर्ड इंडेक्स, इंडेक्स नेम ऑन टेबल नेम, कॉलम 1 एंड कॉलम 2. तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं. बेस्ट प्रैक्टिस फॉर क्रिएटिंग इंडेक्सेस. फ्रीक्वेंट कॉलम्स होना चाहिए. इंडेक्स कॉलम्स फ्रीक्वेंटली यूज्ड इन वेयर clauses, join conditions and order by clauses. These indexes provide the most benefit by accelerating common queries. Composite indexes. Consider creating composite indexes for queries that filter on multiple columns. This improves performance by allowing the database to filter on data multiple criteria efficiently. Low cardinality. Avoid indexing columns at low cardinality. Indexes on these columns provide minimal benefit and can slow down write operations. Monitoring index usage helps you to identify the redundant indexes. For example, scenario: a query retrieves order for a specific customer and data range. Table order, order ID, customer ID, order amount, query. Solution के लिए देखेंगे तो create हम करेंगे ये वाला syntax. Create index IDX customer order date on orders customer ID order date. The index allows the database to quickly locate orders for the specified customers and data range. Select from orders where clause, ये हमारी query होगी.
ड्रॉपिंग इंडेक्स के 3, देखो बेसिक सिंटैक्स बन जाता है एसक्यूएल सर्वर का। और एग्जांपल, बेसिक सिंटैक्स माईएसक्यूएल पोस्टग्रेसक्यूएल दोनों में काम करेगा। ड्रॉप इंडेक्स इंडेक्स नेम और टेबल नेम, और ड्रॉप इंडेक्स बनेगा टेबल नेम इंडेक्स डॉट नेम, और ड्रॉप इंडेक्स बनेगा आईडीएक्स लास्ट नेम ऑन कस्टमर्स एग्जांपल के साथ। When to drop indexes, कब हमें indexes को drop करना होता है? Rarely used है, indexes that are rarely used or not used at all, ऐसे index जो rarely use होते हैं या फिर use ही नहीं होते। These indexes consume storage space and slow down write operations without providing any benefit. Redundant indexes indexes on the same column or set of columns. These indexes duplicate the work of other indexes and provide no additional performance benefit. Slowing writes, indexes that are significantly slowing down write operations. In some cases the overhead of maintaining an index overweight the benefits of faster needs. And last, in conclusion, SQL indexes are essential for optimizing database performance. Understanding how indexes work and when to use them is crucial for database developers and administrators. Regularly monitor and maintain indexes to ensure optimal performance. Effective indexing balances faster read operations with the overhead of write operations, ultimately contributing to a more efficient and responsive database system. Speed versus write, index speed up read operation but slow down write operation. Write type, choose the right type of index for your queries. Regularly monitor and maintain your indexes. Monitoring is also important. तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। आज की क्लास में इतना ही। थैंक यू सो मच।